Goeiemorgen allemaal, hoop het allemaal lekker uitgerust gisteraan. En baie welkom by ons organisasie van vanoggend. Hoeveel van ons het al vroeg opgestaan voor die son opkom? Mag dalk wees terwyl in die bosveld was of by die see was, of sommer net daar by die huis. Want jy wil so graag 'n mooi foto kry van die sonopkoms. Nou, ons doen dit baie keer wanneer ons die wildtuin is vir die bosveld is. Want daar is niks so mooi sonopkoms in die bosveld nie. Maar wanneer die son se strale deurbreek, dan lyk die plante en die bome en die gras sommer weer nuut, soos hulle blare begin skyn en die sonligstrale wat deurbreek. Maar hoeveel keer was ons al teleurgesteld geweest, wanneer ons opstaan die oggend vroeg om die mooi foto te kry. En wanneer ons opstaan, dan sien ons dat 'n klein bietjie bewolk, of die mis is dalk so 'n bietjie dik. Maar ons gaan sit nog steeds op 'n stopplekkie en hoop dat die wolke gaan lig, of die mis gaan lig, en jy gaan nog steeds jou mooi sonopkomsfoto kry. Maar ongelukkig gebeur dit nie so nie. Die soos tyd omgaan, sien jy nie die mooi sonopkoms nie. Maar ek wil vanoggend vir ons gedeelte lees wat Stacy Lowe op Proverbs 31 se webbladsy geskryf het. En die opskrif van die gedeelte is: The sun will still come up. I crawled out of bed in the wee hours of the morning, grabbed my camera and drove to the beach. It was January the 1st, the start of a new year, and I planned to mark it with a picture of the sunrise over the ocean. Shivering in the cold, I waited for the sun to peek out over the horizon. But as the minutes ticked by, I could see was a thick blanket of grey. The bright, colourful hues I had been hoping for were nowhere to be found. It soon became painfully obvious that I wasn't going to see the sun. Disappointment flooded my heart. That day was to be the start of a year-long photographic project, and my now plan for the perfect day one photo had come to nothing. That's when it suddenly hit me. The sun still came up. I couldn't see it, of course. It was obscured by the clouds, but the sun wasn't there. How could I have seen anything else? I was surrounded by sunlight and almost missed it, simply because it didn't show up the way I wanted it to. How many times have I missed seeing God for that very same reason? You see, it's easy to take note of God's presence when life goes exactly the way I think it should. I thank Him for His blessings and move on with my day. Problem is that's really how it goes. More often than not, my plans are interrupted as my day is rearranged, and my head is left spinning, trying to keep up with it all. But those moments don't slip by God of the universe. He isn't caught unawares. He's right there with me, just like He's always been. How then can I better see Him? The prophet Isaiah offers us a clue in today's key verse. You will keep in perfect peace all who trust in you, all whose thoughts are fixed on you. Isaiah 26 verse 3. Keeping my thoughts fixed on God's broadens my perspective beyond what's right in front of me. It reminds me that my daily purpose is not to satisfy my own agenda, but to play my carefully orchestrated part in accomplishing His. As I remember this, my heart is flooded with that perfect peace Isaiah speaks of, and my eyes are open to search for God in each and every moment, whether that moment looks anything like I imagined it or not. I smiled as I left the beach that morning. I have not gotten the perfect picture of the sunrise,
I'd hoped for. But the lesson God tucked in my heart was infinitely better. Nou net soos wat Stacy geskryf het, dat sy teleurgesteld was, dat sy nie die awesome sonopkomsfoto gekry het, waarna sy verlang het nie, om haar nuwe jaarsprojek af te skop nie. Maar, wat sy gekry het, is God het vir haar gewys, dat sy son skyn nog steeds, want sy moes net om haar kyk, na alles wat sy kon sien om haar, net omdat God se son nog steeds opgekom het. Al het sy dit sy nie gesien, dit opkom nie. Nou my liewe vriende, jy sit vandag in jou geestelike lewe, sit jy, en as donderbok in jou geestelike lewe, op die dik, misses dik om jou, en jy verlang so, dat God sy sonstrale sal deurbreek in jou lewe. En jy sit daar, en jy kyk daar net vast, teen die wolke of die mis, en jy sien nie, dat God sy son is besig om deur te breek nie. Jy sien nie om jou, dat God is besig om alles om jou te blink in sy sonstraallig nie. Want ons kyk ongelukkig nog steeds vast teen die donker wolke. So my liewe vriende, ek wil julle vanoggend kom aanmoedig. Begin om God so sonlig om jou te sien. Maak nie saak in wat omstandighede jy jou vandag bevind nie. God sal altyd dat sy son in jou lewe skyn. En God se sonstrale sal altyd daar wees om jou lewe op te helder. Mag julle 'n wonderlike dag hê en onthou, God se son sal altyd in jou lewe skyn. Mooi bly. Bye.